No nii, alustame siis täna meie viiblitundi ja me oleme jõudnud täna juba, kui sa paned tähele, keskkohta. Keskkoht on hea koht, kui sa võrdled, et see on päris pikk raamat, Taani raamat. See on 12 peatükki ja täna me oleme jõudnud siis 6. juurde. Ja võibolla enne kui me lähme nagu selle peatükki juurde, teeme mõned sellised lühidased nagu analüüsid. Nüüd esimesed 6 peatükki Taani raamatus on sellised peatükid, mis jutustavad meile lugusid sellest, kuidas nendel seal Paabelis ja täna siis me oleme juba jõudnud, nagu me eelmine kord ka rääkisime järgmisse impeeriumi ja kuidas siis nendel meestel, kes uskusid Jumalasse, läks ühes paganlikus impeeriumis, kuidas nende elusel läks, kuidas need asjad seal toimisid ja täna me oleme jõudnud siis selle koha peale ja edasi järgmisest korrast me hakkame vaatama sellised asju, mis räägivad meile profetlikust nagu elementist. Ja Taani raamatut ka ta on pandud, ütleme meie piiblist on pandud nagu profetikirjade ulka. Taanilt loetakse profetikirjade ulka ja selle koha pealt see on õigus, sest Taanil oli profet. Profet on see, nagu me eelmine kord rääkisime, keegi, kellele Jumal näitab asju. Ja Jumal ilmutab asju ja keegi, kes mõistab kirja, saab aru, oskab seletada ja panna kokku erinevaid seoseid. Ja sellepärast oli Taanil profet. Aga teise koha pealt, ka nagu me siin ükskord üsna alguse poole vaatasime, oli Taanili raamat, on, ütleme, Hebrea Tanahis, nende piiblis on pandud kirjutiste hulka. Ta ei ole nagu pandud profetikirjade hulka. Et see on nagu väga huvitav seos jälle. Aga olgu see nii või olgu see naa, oluline asi meile on see, et me võime nagu mõista ja aru saada sellest, et Taaniel oma seltskonnaga, kellega nad seal koos olid ja keda Jumal siis valis ja ta tõstis, nagu kuidas me ütleksime, selle kooregihi hulka või viis nad nagu üle loomulikult, et kasutada neid seal. Me näeme seda, kuidas nende käsi seal selle uskmatu maailma keskel käis. Et kui sa võib olla mõtled, et meie ajal on täna maailm väga uskmatu ja kuri ja õel, siis see, mida need inimesed pidid seal läbi elama, see oli väga jube. Ja täna me jõuame ka ühe sellise loo juurde, kus me näeme tegelikult, milline see maailm seal oli, milles nad elasid. Millise maailma keskel nemad pidid tunnistust andma? Mida tähendas nendele tunnistuse andmine või selle ebaõnnestumine? Ühesõnaga, nendel oli kaalul rohkem kui elu, nagu ütleb see vana seriaali pealkiri, eks ole. Kaalul on rohkem kui elu. Kaalul on nende pea. Aga me loeme seda ja näeme seda, kuidas need mehed jäid ustavaks Jumalale. Me näeme seda, kuidas erinevates kiusatustes ja katsumustes nad ei kõikunud, nad jäid Jumalale ustavaks. Ja võiksime tänase sellise pealkirjaks panna selle piiblitunni pealkirjas ka, et Jumala teener Taaniel läbi katsumises. Võibolla ennem, kui lähme nagu selle loo enda juurde, ma vaatan nagu mõneigad olulised asjad. Nüüd tänane peatükk kõneleb meile Taanielist lõvide augus. Ma arvan, et kui sa küsiksid kellegi mitte kristlase käest, et mida sa tead Taanielist, siis ega ta palju rohkem ei tea kui ainult seda, et noh, see oli vist see mees, kes visati lõvide auku. See on lugu, millest räägitakse pühapäeva koolis kogu aeg, et Taaniel lõvide augus, Jumal kaitses ja päästis ja tõida sealt välja ja nii edasi. Ja see on, ma arvan, üks piibli kõige kuulsamaid lugusid selles suhtes, et noh, Taavet ja Koljat on ka umbes samalaadne. Kõige tuntumaid piibli lugusi, mida üldse teatakse, et Jeesus seal Betlema sõimes ka ja Taaniel lõvide augus. Ja täna me jõuame siis selle loo juurde, mis on nagu ka üks selline piibli tsentraalsemaid sündmuseid. Nüüd selle ajani, nüüd me juba siin alguses ka rääkisime, et tegelikult on väga oluline mõista ka aega ja konteksti sellistel raamatute puhul, kui on Taaniel raamat ja üldse vanatestamide raamatud. Ma olen just viimase ajal hakkanud hästi palju uurima ja lugema selliseid ajaloolisi raamatud, mis räägivad nagu sellist tausta informatsiooni just sellest ajast, ka erinevatest impeeriumitest, erinevatest inimesest, kes elasid ja see on väga huvitav lugeda sellist asja, et see ei ole nagu selline asi kristlasele, mille peale sa oma elu võid ehitada või, aga ma arvan, et see avab ka nagu sellist arusaamist, et milline ikkagi oli see aeg, mille sa elasid. Millised kuningad valitsesid, eks ole, milline aeg oli, millised seadused oli, millised evajumalad nad seal teenisid, eks ole. See on kõik väga huvitav,
see aitab meil mõista ka neid lugusi võib-olla natuke sügavalt. Ja kui me eelmine kord rääksime, et eelmine kord oli nagu selline väga oluline murdepunkt, kui Jumala käsi ilmus ühe suure peo ajal seal kuninga palee seinale ja kirjutas sinna neli sõna. Ja siis see peatükk lõppes sellega, et tungisid sisse Pärsia ja Meedia kuningriik ja nad vallutasid ära siis Paabeli kuningriigi. Ja see oli selline nagu revolutsiooniline murdepunkt. Ja ajaloost me teame seda, et Pärsia Meedia kuningriik on üks maailma üldse suuremaid territoriaalselt eksisteerinud impeeriumid kokku. Ma just iluti sain ühe sellise huvitava nagu edetabeli, et tegelikult ma ei tea, kas te, kui üldse läbi maailma ajaloost vaadata, siis kas te teate, milline on olnud maailma kõige suurem impeerium? Te ilmselt keegi seda ära ei arva. Ei olnud. See oli Great Britain, ehk Suur-Britannia. Omal ajal kuulus Suur-Britanniale India, suurem jagu Ameerikast, Lõuna-Ameerikast, seal Aafrikas suured asumaad, põhimõtteliselt üle maailma. Et viimane asumaa, mida täna ütlesid, oli Hong Kong. Et seda loetakse, neid loetakse kõige mõjuvõimsamaks ja suuremaks impeeriumiks, aga tänaseks pole sellest midagi alles, nagu me teame. On jäänud Väike-Britannia alles. Aga igal juhul Pärsia Meedia impeerium oli üks suurimaid. Tervest ajaloost, territoriaalselt ka, et ta oli põhimõtteliselt Egiptusest kuni Indiani välja ja Makedoonia oli ka osalt juba vahepeal nende käes ja nii edasi. Ja eelmine kord me jõudsime sellesse kohta, kus see juhtus. Nüüd täna me jõuame sellesse kohta ja see peatükk algab selle esimese kuningaga. Selle esimese kuninga nimi õieti on Küüros. Küüros teine, kui te ajaloost midagi teate, eestikeelne piibel tõlgib teda Kooreseks. Tegelikult tema nimi oli Küüros teine või Küüros suur, tal oli palju tiitlid. Ja tema oli siis see mees, kes sai selle terve impeeriumi nagu valitsejaks väga pikaks ajaks. Aga nüüd me jõuame ühte huvitava seika, kui me alustame lugema Daaniele kuuendat peatükki, siis me loeme siit, et meedlane Daariaves sai kuningriigi endale, kui ta oli 62 aastat vana. Nüüd me siin rääkisime naistega just sellest ka, et väga sageli, kui mitte kristlikud, ütleme, ajaloolased või kes iganes loevad piiblit, siis nad ütlevad, et piibel ei ole üldse autente raamat. Tegelikult selle ajal valitses Küüros ja mis meedalane Daariaves, kes see veel üldse oli ja nii edasi. Ja kui me nagu võtame seda kuidagi nagu pinna pealselt, siis on väga kergesti võtta need ajaloosündmusi niis, et oh, see ongi vale jutt ja mis, nad ei tea üldse ajalugu ja mingit juudid selle kirjutasid kuskil oma magamistuvas. Aga tegelikult, kui nüüd ajalugu hakata uurima, siis miks siin räägib nüüd ühtäkki esimesest kuningast Daariavesest, ehk siis tema nimi oli ka nagu algses nende keeles Dareios, eesti keelne jälle piibel tõlgib seda Daariaveseks. Et tegelikult see lugu on nagu hoopis selline, et Küüros teine oli selline vend, et tema oli sõjard. Tema ei taht muud kui vallutada ja sõdida ja kui nüüd tegelikult tema ei olnud üldsegi see mees, kes vallutas ära Paabeli linna, vaid see oli tema onu, kelle nimi oli Dareios. See oli tema onu ja seal oli veel kindralid, kellega koos nad siis valutasid ära selle Peltsasaari, lõid puruks selle linna, seal õieti lahingut ei toimunudki, nagu ajaloost on teada. Seal nad lihtsalt natuke väike lahing oli, kus tegelikult see kuningas Peltsasaar, kellest rääkis meil viies peatükk, tema sai selle surma, eks ole, tapeti seal, nagu ütleb. Ja Küüros oli selline mees, kes teda ei huvitanud muud kui sõdimine. Ja tema siis läks, vallutas Egiptuse ja vallutas sinnapoole ja tänapoole ja tema ei viitsinud istuda ega kükitada kuskil Paabeli linnast. Tead. Tema ütles oma vanal onul, et kuule, sina ole siin ja istu siin ja sina välitse ja mina lähen nüüd sõdima, eks ole. Ja tegelikult see asi on palju lihtsam, kui paljud nagu selle asja teevad. Ja selle pärast nagu meil ongi nüüd lugu ühest kuningast, kelle nimi on Meedalane Daariaves või Dareios. Ja kes oli siis tegelikult ka onun. Ja eelne peatükk mäletad, me rääksime ka sellest, et tegelikult seal räägib ühes kuningast Peltsasaarist, kes tegelikult ei olnudki päris kuningas, eks ole. Tema oli jällegi päris selle kuninga poeg. Jälle päris kuningas oli selline mees, kes tema armastas teenida seal, tead, neid
ebajumalaid, tema läks Araabiasse, kummardas seal väikese jumalat ja ütles oma pojale, sina mine sinna Paabelisse ja valitse seal on ju. Ja sageli tollel ajal see asi nagu käis selliselt, et see võim nagu anti niimsi lihtsalt edasi. Nüüd see kõik on selline huvitav tausta informatsioon minu arust. Nüüd 65 aastat on mööda läinud sellest, kui Nebukadnessar oli valutanud ära Jerusalemma ja toonud Iisraeli sinna vangi, kaasaratud siis Danieli. Kui me loeme Danieli raamatut, sa võid lugeda esimesest peatükist kuni 6. peatükini, ma ei tea, 20 minutiga, 15 minutiga, aga tegelikult on mööda läinud 65 aastat. Daniel on jõudnud päris kõrgesse ikka juba. Ta on arvestatakse, et ta on kuskil 70-tates, 80-tates aastates siin. Ta on juba eakas mees, ta ei ole enam poisike. Ta on kogemustega mees. Ja kui me vaatame tema elukäiku, siis me võime seda ütelda, et tegelikult 6. peatükk on ajaliselt üks viimaseid peatükki selles viiblis. Kui me hakkame nüüd järgmine kord vaatama 7. peatükki, tegelikult see on huvitav, et Danieli raamatus on iga peatükk hakkab peale selliselt. 7.1. Paabeli kuninga Belsassari esimesel aastal. Nüüd kes oli Belsassar? Belsassar oli see, kellest me rääksime 5. peatükkis, on ju. Käsi ilmus kirjutas seinale. Et need nägemused, millest me nüüd hakkame, millest hakkab nüüd järgnev osa sellest raamatust rääkima, tegelikult räägib nüüd nendest sündmustest, mis juhtusid tagasi. Aga ma usun, et Daniel, kui ta kirjutas raamatut, ta tahtis nagu kirjutada ära kõigepealt need lood, need Jumala imed, need asjad, tuua selle Jumala au esile ja siis järjest hakkata rääkima nendest profetlikest sündmustest. Nii et tegelikult täna me oleme jõudnud üsna Danieli elu lõpupäevadesse. Temal enam palju ei ole jäänud elada. Aga tema elu lõpus, vaat selline sündmus, nüüd leiab veel aset, mida me siis täna vaatame. Danieli raamat on ka nagu selline huvitav või just see ajajärg. Kui nüüd Küüros vallutas ära selle kuningriigi, me eelmine kord vaatasime ka, et Daarjaves öeldakse, et tema üks nimi oli ka Gubarus, et tema oli nagu see kindral, kes siis vallutas ja tema oli siis Gubarus ja nii edasi, eks ole. Nüüd kui Küüros sai selle impeeriumi endale, siis kui me vaatame nüüd nende kahe suure impeeriumi iseloomu, siis Paabel oli valdavalt Jumala vastane. Ta oli valdavalt juutide vastane. Nebukadnessar oli ülimalt õel kuningas. Ta oli väga ülbe juutide vastu, Jumala rahva vastu, üldse Jumala teenistuse vastu. Noh, me näeme juba seda esimeses peatükist. Kui ta tuli, ta hävitas ära Jerusalema. Sõtkus selle põrmuks, viis kõik riistad varanduse minema. Aga nüüd, kui me vaatame siin, pane see järgmine slaid. Veel järgmine. Kui Küüros teine marssis sisse ja vallutas ära siis Paabeli impeeriumi, siis juutidel oli hea meel sellest. Ja nüüd, kui sa tahad nagu teada seda tausta informatsiooni, siis on väga hea lugeda järgnevaid raamatuid piiblist. Järgmine raamat piiblist, järgmised sündmused, kui me tuleme nüüd kronoloogilises järjekorras, siis tuleb Esteri raamat. Paar kümmend aastat läheb nüüd mööda, võt sellest raamatust umbes, siis leiavad aset Esteri sündmused. Ehk teiste sõnadega, kui ma ütleksin niisi, et Küüros teise poja poeg oli see kuningas, kellega tegelikult Ester, siis kelle kuningannaks tema sai. Et seal ei olnud enam väga pikka selliste vaheaega, see oli mõned kümned aastat ainult tegelikult vahet. Pärast seda me loeme järgmisi sündmuseid, me loeme Estrast, eks ole, Estra raamat tuleb pärast seda ja siis tuleb Nehemia raamat. Meie piiblis need ei ole nagu pandud täpselt järjest. Need on segamini paisatud, ei ole ajalises järjekorras. Ja me näeme ka seda, et terve see nüüd pärslaste, meedlaste impeerium ja eriti Küürose aeg oli selline ja ka tema siis poja ja poja aeg oli selline, kus nad olid väga nagu Jumala rahvast soosiv impeerium. Ja nüüd kui me loeme nüüd tänast lugugi siin 6. peatükkis, me näeme seda, kuidas tegelikult see kuningas Daarjaves, kuidas tema üritas päästa Danieli. Kui ta üritas nagu anda poole hoidu, eks ole. Ja seal oli nagu keegi teine vastane. Nüüd meelde tuletuseks veel sellest, et kui me räägime tänastest võrdpiltides, siis võiksime öelda, et Paabel oli selgesti
asetsemas seal, kus tänapäeva Iraak ja nüüd, kui me räägime Pärsiast ja Meedast, no Meedia on natuke üleval pool, aga just eriti Pärsiast, siis Pärsia on konkreetselt Iraan. Et Iraan ja Iraak, me räägime tänapäeva nimedega nendest kohtadest, nendest piirkondadest. Nii, hakkame siis lugema. Ja meedlane Daarjaves sai kuningriigi endale, kui ta oli 62 aastat vana. Ja Daarjaves arvas heaks seada kuningriigi üle 120 asehaldurit, et need oleks kogu kuningriigis ja nende üle 30 ametikandjat, kelledest üks oli Daaniel. Nüüd me näeme seda, kuidas see kuningriik või see impeerium on nagu üsna oma alguses. Küüros, kui ta oli valutanud ära Paavel linna selle südame, eks ole, tema pani edasi sõdima ja ta jättis oma onu sinna ja nüüd me näeme, kuidas tema onu hakkab uuesti nii öelda ehitama kõiki nullist peale, eks ole. Ta hakkab infrastruktuuri rajama, eks ole, hakkab otsima inimesi, kellega ta valitseks. Nüüd üks asi, mida me peame ütlema pärslaste kohta, et kui sa vaatad Pärsia impeeriumi nagu ajaloos, siis nemad olid hoopis teist moodi valitsesid kui Paabel. Paabel oli julm, nemad sõitsid sisse, tegid kõik maatasa, tapsid kõik ära, viisid ülejäänd vangi ja nii edasi, eks ole. Nad ei hoolinud milleski hästi julm, aga Pärsia meedia oli teistmoodi. Nemad olid sellised, ja miks nende impeerium üldse nii suureks see kasvada, oligi saladus oli selles, et nemad olid ääretult liberaalsed, kui nad tulid sisse, kui nad valutsid ära ühe uue ala või rahva, siis nad andsid selle suhteliselt suure vabaduse. Ja ka sellepärast nad andsid tegelikult suure vabaduse juutidele ja pärast lubasid isegi tagasi minna, eks ole, Nehemiat ja Estrat ja oma kodumaale ja ehitada templi üles ja kõik riigikassast ja nii edasi. Et me näeme seda sellepärast, et sellepärast nad said levida, et nad andsid vabaduse. Iga rahvas võis teenida oma jumalat, rääkida oma keelt, oma kultuuri ja nii edasi, eks ole. Et ta nagu, nad ei üritanud nagu Nõukogude Liit omal ajal sulatada kõik ühte katlasse ja teha ühe rahvuse või nagu Hitler üritas teha, eks ole, et oleks üks aaria rass ja nii edasi, eks ole. Et sellised impeeriumid nagu hävisid väga kiiresti ära. Et ei püsinud pikalt. Aga sellepärast oli nendel nagu edu. Ja me näeme seda, et kuidas ta nüüd hakkas rajama seda, eks ole, ta otsis neid ustavaid mehi, et otsis sellised võimekad inimesi, kelle peale ta saaks nüüd seda rajada. Ja see on huvitav, et me näeme seda, et ta leidis Daanieli. Ja see Daaniel oli selline mees, kui me nüüd loeme selledest siin, eks ole, tema oli üks kolmest 120 ülevaatajast. Nüüd kui me teame, kui me mõistame, kui suur oli see impeerium, milline meeletu võim see oli, üks suurimaid maailmas kunagi eksisteerinud impeeriumid, eks ole, ja nüüd Daaniel on selle niivõrd suurde tippu jõudud, siis me kujutame ette Egiptuses, see oli umbes 4000 kilomeetrit. Ühes servas teise, eks ole. Pärast ta läks veel suuremaks. Aga kujutad see ette, eks ole. Vanal ajal see oli meeletu pirukas, eks ole. Ja nüüd Daaniel jõudis sellesse kohta. Teate, sõbrad, ma usun, et see kõneleb meile nagu ühte keelt. See kõneleb meile seda keelt, et kui meie oleme selles kutsumuses ustavad, mida meie teeme, siis meie võime ka tõusta kõrgele. Nüüd ma ei räägi mitte ainult poliitikas või võimust või rahast. See nagu ei ole see oluline küsimus. Aga ma räägin sulle tõusmisest ülesse. Tõusmisest vastutuse koha peale. Ja kui me näeme seda, et Daarjaves oli vana mees. Nüüd vanad mehed, vanad valitsejad on väga targad. Nemad ei vali endale kaastöölisteks mingisugused suksed tuulepäid või suksed suure suuga vendasid on ju. Nemad vaatavad natukene, et ootavad, kuidas see mees nagu teeb asju. Jälgitakse asju kõrvalt, eks ole, pannaks tähele. Ja huvitav, et Daaniel torkas silma. Vaad sa kunagi mõeld selle peale. Ja ta torkas nii silma, et kui me nüüd loeme siit edasi, eks ole seda lugu, siis salm 4 ütleb nii. Siis oli see sinna Daaniel silma paistvam kui teised ametikandjad ja asehaldurid. Ta oli nii silma paistev kuningale, kuningas nägi selles mehes midagi. Ja vaata, mis ta ütleb, sellepärast, et temas oli eriline vaim ja kuningas kavatses tema tõsta üle kogu kuningriigi. Wow! Nüüd pane teeme kindlaks mõned asjad. Daaniel ei saavutanud seda positsiooni sellepärast, et ta oli usklik. Vahest me arvame, et
me oleme Jumala inimesed, halleluja, yes, amen, on ju. Tõuseme ülesse. Ei ole. See ei ole see. Aga me näeme seda, et ta oli silmapaistvam, temas oli eriline vaim. Sõbrad, see vaim siin ei vihja selle sõnale püha vaim. See vaim siin ei vihja mingisugusele aurale või vaimsusele või karismaatilisusele, vaid see vihjab millegile, mida kuningas otsis. Tarkus, hoolikus, täpsus, ustavus, see torkas silma Danielist. Ja pane tähele, kuningas, ta saavutas selle tulemusel sellise poolehoiu kuninga silmis, et kuningal oli kavatsus ja ilmselt teised said ka selles kavatsuses teada, eks ole? Et nüüd kuningas tahab võtta ülejäänd vennad panna kõik Danieli nii-öelda käe alla. Ja teised siis peavad tantsima selle vile järele, mida Daniel hakkab puhuma. Ja vaata, see asi ei meeldi paljudele, kas ei ole? See asi paljudele ei meeldi. Mm-hmm. Nüüd, Daniel oli edukas mees. Ta saavutas edu. Kui me vaatame terve tema elu, tema kunagi oma elus ei saanud toetuda oma karismaatilisuse peale. Ma ei tea, milline ta välja nägi, milline ta oli. Ei ütle Piibel, et ta oleks mingisugune võimekas kõnemees. Tal ei olnud mingisuguseid suuri suhteid kuskil seal poliitilises vääris, eks ole, nagu tänapäeval on ju peab olema, eks ole. Või vähemasti me arvame, et peab olema. Et kui sul on sõbrad kuskil seal Toompeal ja kui sa tunned mingisuguse ministri nõuniku või kohtuniku või maksad kinni ühe või teise venna seal üleval otsas, et siis sa hakkad tõusma. Ja see on üks viis, kuidas tõusta, aga see on räpane viis. See on viis, kuidas tõused kiiresti ja langed veel kiiremini. Aga Danieli tõusmise viis, kuidas see mees tõusis, nii Nebukadnessari silmis, kui kõik teised vennad, kes siin vahepeal olid, nende silmis, kuidas tema tõusis. Vaadake, kuidas tema tõusis. Ta ei otsinud, number üks, ta ei otsinud mingisugust sellist, ta ei olnud karjerist, eks ole. Oma iseloomult, kes ma pean saama sinna ülesse, iga hinna eest tead, ma pean kõrvaldama kõik muud ja maha nottima või laimama neid või kuidas, et peas, et mina tõuseksin. Absoluutselt mitte, see ei olnud tema motivatsioon, vaid see, mis tema motivatsioon oli see teenida Jumalat, olla ustav Jumalale. Ükskõik, mis ei maksa, olla ustav Jumalale. Ja see on huvitav, et Jumal kasutas just seda tema juures, et teda tõsta. Noh, ilmselt kui see Daariveest sai omale kuningriigi, siis ma arvan seda, et see lugu, millega see eelne peatükk lõppes, see lugu jõudis ka Daariveese kõrvu. Siin on üks vana mees ja temast ilmselt räägiti. Ta oli saanud kuulsaks, eks ole. Siin räägib just, et talle pandi see kuldkee kaela ja andi mitmes positsioon talle seal riigis anti ja nii edasi, eks ole. Et see jõudis selle kuninga kõrvu. Ja siis ta valis seda. Ja jällegi, eks ole, me näeme seda, et Daniel ei üritanud kasutada alatuid võtteid. Ja samas sõbrad ka, see maailmas elades nii raske uskuda, kui see ka ei ole. Meil on võimalik tõusta ülesse, mitte kasutades alatuid võtteid. Ausalt on võimalik. Ja see nagu kristliku parteis loosung ütleb, eks ole. On võimalik. Nii, vaatame nüüd siin, mis siin edasi sai. Daniel on erilise vaimuga mees. Nüüd loeme siit edasi, kus me jäime, viies salm. Ütleb nii, siis need ametikandjad ja asehaldurid otsisid ettekäänet Danielile kuningriigise riigi vastase süü leidmiseks, aga nad on suutnud leida ühtegi ettekäänet ega midagi halba sellepärast, et ta oli ustav ja mingit hooletust ega halba tema kohta ei leidunud. Vaata kui huvitav Danielist, mida me loeme. Nad otsisid, võtsid nii-öelda tema raamatupidamise, panid lauale, eks ole, otsisid paperitest, äkki ta on kuskil teinud mõne vea. Äkki ta on midagi jätnud lohakale. Äkki midagi on lõpetamata. Äkki ta on kuskil midagi teinud. Ja nad ei leidnud. Me küsime enda käest selle hea küsimuse, et kui keegi tuleks meie elu sääraselt inspekteerima, avab sinu arvuti näiteks või sinu töö või sinu vastutuse valdkonna sinu elus ja hakkab vaatama, kas sa kuskil oled midagi teinud teistmoodi valesti, eks ole. Kas sa oled mõni omi kiljaks jäänud või oled sa midagi teinud, mingi väike asi. Ja mõtle, nad Danieli juures ei leidnud. Nad ei leidnud mitte ühtegi asja. Ja see ajas neid närvi nad ei leidnud.
Ma usun, et enamus inimest juures midagi ikka leiaks, on ju. Sa oled midagi ikka teinud, tead, natuke nii, natuke naa, eks ole. Aga Daniel juures ei leidnud. Me näeme seda, et Daniel oli kõva töömees. Ma usun, et ta oli kõva töömees, sellepärast, et saavutada selline tulemus, ta pidi tegema kõvasti tööd. Mitte lihtsalt, et ah, tead, lähen läbi elu kuidagi, tead. Olen kõrge positsiooni saavutanud, nüüd löön vilet seal eesotsas. Ei, ta ei võtnud ka seda positsiooni nagu kui sellist naudingu kohta elus, vaid ta võttis seda kui ühte vastutuse kohta, eks ole. Sõbrad, see, mida Jumal meile on annud elus, ükskõik, mis valdkonnas aga ei oleks, see on number üks vastutus. Ja teiseks on see nauding. Nüüd, kuidas me seda võtame ise? Paljud inimesed võtavad elu kui naudingut. Teised inimesed võtavad elu kui vastutust. Sa võid mitut moodi võtta neid ülesandeid, neid vastutusi, mida Jumal sulle elus on annud, eks ole. Ja me näeme seda, et ta oli nii hoolikas, et need mehed ei leidnud temast mitte midagi. Ja kui nad ei leidnud, mis nad siis tegid? Vaatame edasi. Siis, salm 6, ütlesid need sinased mehed, meie ei leia selle Danieli vastu ühtegi ettekäänat, kui me seda ei leia ühendusest tema Jumala seadusega. Ehk teiste sõnadega, nad ütlesid nii, me teame seda, et Danieli paperid on mõtet uurida, inspekteerida. Sa võid talle saata 100, ma ei tea, firmat kaela, kes uurib ja tegeleb see lootusetu. Sa võid talle maksuameti saata ukses sisse öösel kell 3, sa võid saata mis iganes tervisekaitse või selle asja, mitte midagi leia. Minu arust see peaks meid kristlasi natukene panema mõtlema, et kas meie täidame ka asju nii hoolega oma elus. Okei, jätame selle mõte nagu katki. Aga nüüd vaata, mida nad ütlesid. Nad ütlesid, meie ei leia seoses tema iseloomu karakteriga, aga me leiame kindlasti, kui me saame tema Jumala seaduse ja kui me saame riigi seaduse ajada konflikti kuidagi moodi. Vaat siin tuli nüüd esile selline poliitiline mäng. Ja me näeme seda, millised meetodid kasutasid siis Daniel ja millist meetodid kasutasid siis need teised asehaldurid, kes tema peale siis kadedaks said selle pärast. Me näeme seda, kuidas Daniel elas Jumalale, oli ustav, tegi oma ülesand hästi ja selle pärast tõusis. Nüüd need teised vennad tahtsid tõusta, võtta selle Daniel positsiooni ära räpaselt, kasutades igasugused poliitilise mänge, eks ole. Ja elus on täpselt samamoodi, sõbrad. On neid inimesi, kes meie ümber on, kes tahavad saavutada asju ka sarasel viisilt. Ja me peame lihtsalt ootama, kuni peatükki lõpuni, et näha, kuidas sageli selliste inimeste elu ja tee lõpeb, eks ole. Ei ole palju lugeda. 24 tundi, aitab küll. Mõne inimesel läheb natukene kauem aega, aga need asjad tabavad neid. Need inimesed, kes üritavad sääraselt kuidagi pääseda sinna üles või kusagile jõuda, eks ole, nende inimeste langemine on kiirem kui nende tõusmine. Amen. Kui me ei leia midagi ettekäänet ühendusest tema Jumala seadusega, nüüd üks asi, mida need mehed teadsid, nad teadsid väga hästi, nad teadsid, et Daniel on ustav, mitte ainult oma paperimajandusele ja riigitööle, vaid et tema on ustav Jumalale. Ja on väga huvitav, mõtle selle peale korraks. See ei olnud mingisugune saladus. Daniel ei olnud mingisugune salausklik. Oh, ma kodus, ma vaikselt kuskil seal. Võiksime niigu defineerida nii, et oh, Daniel on selline vend, kes seal kuskil ülakambris vaikselt palvetas, aga keegi midagi ei teadud. Tegelikult see ei olnud nii. Sest kust need mehed teadsid, et Daniel on ustav Jumalale? Kust nad teadsid, et ta seal üleval palvetas? Ma ei tea, kus nad teadsid, aga nad teadsid. Nad teadsid, et Daniel palvetab 3 korda päevas, iga päev. Aken on lahti, võib-olla ta paletas nii kõvasti. Nad võib lakna listusid ja kuulasid. Panid kella täpselt õigeks tema paletamise järel, eks ole. Aha. Kell on 3, Daniel hakkas paletama. Ma ei tea, võib-olla oli see nii. Aga igal juhul nad teadsid, et Daniel palvetas. Nad teadsid, et Daniel on usklik mees. Nad teadsid, et ta armastab oma Jumalat ja teenib oma Jumalat. Ja see on huvitav lause, mis nad siin ütlesid. Meie ei leia tema karakteri põhist, aga me leiame, kui me suudame panna teda nagu konfrontatsioonile tema Jumala seadusega. Sest nad teadsid ka seda, et kuigi Daniel on hea töömees, ustav, täpne, punktuaalne, kõik korralik, nad teadsid, et veel rohkem kui see, ta on ustav oma Jumalale. Nad teadsid seda.
Ja nad teadsid, et siin on see niit, mida me peame tõmbama. Armsad sõbrad, meie usklik olemine vahest ka siin maailmas on selline, et sageli, kui sa võid olla ka hea töömes või hea iseloomuga inimene või täpne või mis iganes, eks ole, aga oluline on see ka, et maailm tunneb sind Jumala inimesena. Et nad tunnevad, nad teavad, et sa oled elava Jumala teener. Et meie ei loe kusagil piiblist, et Taaniel oleks kusagil tänava peal jutlustanud. Me ei loe sellest. Või gitarriga laulnud ja evangeelsed koosolekud pidanud. Me ei tea seda. Ainuksed kohad, kus Taaniel sai võimaluse jutlust pidada, oli siis, kui teda kutsuti kuninga ette. Ja siis ta seletas mõne unereo ära või tegi seal midagi teisteks ole. Ja siis kuningas kukkus selili sellest imestusest, et kuidas see võimalik on. Et milline Jumal see on, mida sa teenid, eks ole. Aga me teame seda, et see sõnum oli levinud tema ustavusest tema Jumale. Ja teate sõbrad, see on midagi, mida maailm ootab ka kristlaste käest. Mitte seda, et sa oleksid mingisugune selline kristlane, et ega siis, nagu mõned ütled, ega ma siis ei ole nii, pea nii radikaalne olema, et ma pean maailma näitama, et ma olen ka ikka inimene. Muidugi sa oled inimene, mul on kõik inimesed ja seda teab maailm ka, et sa oled inimene. Seda ei ole üldse vaja tõestada. Seda nähakse niigi. Aga see, et me saaksime näidata seda, et me teenime Jumalat, kes on elav, Jumalat, kes on vägev, Jumalat, kes muudab midagi ja Jumalat, kes muudab meid vaat selliseks, nagu on Taaniel, kes teeb tööd nii, nagu Taaniel teeb tööd. Mul on vahest selline tunne, et me kristlastena nagu ei taju seda, millest maailm näeb meie tunnistust. Maailm näeb meie tunnistust mitte sellest, kui vaimulikud me oleme, aga ta näeb meie tunnistust sellest, kui hästi me tööd teeme. Ja siis, kui nad näevad seda, kui hästi me tööd teeme, kui ustavad me oleme, kui täpsed me oleme ja hoolikad me oleme, siis nad hakkavad natuke meid vaatama, et huvitav, millest see tuleb? Millega ta tegeleb? Kus tema saladused on ju? Ja tead, ära muretse, küll ta jõuab ka sinu jumalani siis. Ta jõuab selleni, et ta ilmselt sellepärast on nii hea ja täpne, et ta on ustlik. Amen. Nii et Taaniel oli tuntud usumehena. Ta ei olnud selline religioosne kristlane või kristlane usklik, eks ole. Ta ei olnud selline, kes käis jõuluajal kirikus või pühapäeviti, vaid ta elas oma usuelu. Ta elas selles riigis seda usku välja ja see usk sai kuulsaks seal riigis. Sõbrad, see, kui meie tahame elada selle patuse maailma ja paganliku usu või rahva keskel, kes eestlased ka väga on, ei ole rohkem vaja, kui me elame välja seda. Me lihtsalt elame seda välja. Ja inimesed näevad, et meil on Jumal, kes on elav. Salm 7, loeme edasi. Siis need ametikandjad ja asehaldurid tormasid kuninga juurde ja ütlesid temale nõnda. Kuningas Taareves elagu igavesti. Kõik kuningriigi ametikandjad ja maavalitsed ja asehaldurid ja nõunikud ja maavanemad on pidanud nõu, et kuningas annaks korralduse ja jõustaks keelu, et igaüks, kes 30 päeva jooksul palub midagi mõnelt jumalalt või inimeselt, aga mitte sinult kuningas, visatakse lõvide auku. Nüüd kuningas avaldase keeld ja kirjuta kiri, mida meedlaste ja pärslaste muutumatu seaduse tõttu ei tohi tühistada. Mina mõtlesin selle peale päris pikka aega. Et ette ausalt öeldes, mina ei saanud nagu vastust sellele, et kus siin loogika on või miks neil seda seadust vaja oli. Ma saaksin sellest aru, et kui kuningas seda ütleks neile. Vaid nagu Nebukadnetsar ütles, eks ole. Ma panen selle kuju püsti siia ja kui kuulete pasunaid ja keegi lange sinna maha, kaasa arvatud suurnikud ja kõik, kes olete siin vürstid, siis te teidetakse tulis ahju nakstigi, eks ole. Aga siin on nüüd see asi nagu teispidi. Et tulevad need mingid teised vennad selleks ole ja ütled, et kuningas, sina pead selle seaduse andma välja. Ja nad käivad tale pinda, nad rõhuvad ja painavad teda, eks ole. Me näeme ilmselt, et kuningal see ei olnud midagi sellist, mida tema nagu tahtis teha või tema huvides. Teda ei huvitanud see. Aga neil oli üks mingisugune motiiv. Ja ma osun ka seda, et ilmselt kuningas tajus seda, et siin mingi kala on. Aga kuna terve see kamp, eks ole, kõik selle tema eliit, eks ole, nii-öelda tema parlament või riigikogu või kuidas me seda siis nimetaksime tänapäevase mõiste kohaselt, eks ole, me näeme seda, et nad kõik
käisid peale, see oli meeletu surve kuningale. Me teame, et kuningas, see kuningas Taareves ei olnud nagu mingi Nebukadnetsar, kes oleks olnud julm kuningas, oleks öelnud, et kuule, ma tapan teid kõik ära. Te praegu ise lähete lõvide auku, eks ole. Ta oli algaja vend, eks ole. Ta oli just alustanud. Ta oli just oma teega alustanud. Ta ei olnud selline, tema jalge alune ei olnud veel kindel, eks ole. Ja nüüd need teised vennad, kes olid seal juba tükka aega olnud, nemad tulevad tema juurde ja avaldavad talle survet, eks ole. Ja võibolla siit me saame aru sellest, miks pärast see kuningas oli nagu surve all. No kuna ta ei olnud ise nagu selline tugev veel, eks ole, ta ei olnud mingi selline diktaatorlik kuningas, siis me näeme seda, et see surve hakkas lõpuks talle mõju avaldama ja ta kirjutas selle kirja. Ta andis neile lõpuks järele, eks ole, ja lubas nagu seda seadus siis deklareerida. Salm 11. Aga kui Daniel sai teada, et kirja oli kirjutatud, siis ta läks oma kotta, mille ülakambri aknad olid avatud Jerusalema poole, ja kolm korda päevas heitis ta põlvili palvetas ja kiitis oma Jumalat, nagu ta seda oli teinud ennegi. Wow! See on nii mõnus lause minu arust. Kui Daniel sai teada, nüüd Daniel oli siin jällegi valiku ees. Ma usun, et Danieli raamat räägib tervikuna valikutest. See räägib valikutest, et kas me elus läheme seda kergemat teed, et kui meid tabab raskus, mida me siis teeme selle raskuse, selle surve all, eks ole? Nüüd siin oli nüüd Daniel surve all, eks ole? Seadus oli antud. No ta teadis, mis seadus oli. Ta teadis, mida see tähendas. Ta oli ju samamoodi seal selles parlamendis, eks ole ka. Üks tähtsamaid mehi. Ja ta oli nüüd selle valiku ees, et kas ta nüüd siis selles punktis, selle 30 päeva jooksul, annab järele selle. Ja kui sa nüüd inimlikult võtad, noh, kui sina oleks selles olukorras olnud, mõtle, väga kergesti oleks ju kuidagi endale olnud lihtne põhjenda seda, et no mis see on, kui sa 30 päeva ei palveta? Et kas sa langed usust ära või? Kas Jumal vihastab su peale taevas? Ma arvan, et ilmselt mitte vist. 31. päeval hakkad jälle palvetama. On ju, ei ole midagi katki. Aga naljakas lugu on see, et võtlis, oli ainult 30 päeva. Need asehaldurid teadsid, et Daniel ei saa olla palvetamata 30 päeva. Ta ei saa olla palvetamata ühtegi päeva. Ja ta teadis, et 30 päeva on 29 päeva üle aru tema jaoks. Nad saavad esimesel päeval kinni ja nii oligi. Aga me näeme nagu Danieli juures nagu mõnda asja. Nagu ta seda oli teinud ennemgi. Nüüd Daniel oli vana mees. Ja ta oli oma ellu aretanud, kultiveerinud ühe harjumuse. Ja see oli kolm korda päevas palvetada. See oli selline hea harjumus. Ja sõbrad, ma usun, et Jumal tahab ka, et meie elus oleks harjumused. Oleksid head harjumused, mida me peame oma ellu nagu sisse töötama. Hea harjumus. Vaata, harjumus on selline asi, mis hakkab meie elu nagu juhtima ja viima. On olemas head harjumused, on olemas halvad harjumused. Kahte liiki harjumused. Näiteks üks harjumus on suitsetamine. Inimesel on harjumus. Poisikesest rumalast peast peale ta hakkab suitsetama ja lõpuks ta on nii harjunud seda tegema, et ta ei saa olla ilma suitsetamata. Ma tean, mida see tähendab. Kui ühel päeval sa otsustad ja ütled, nüüd ma enam ei suitseta, siis siin on nagu kaks poolt, et üks on muidugi see nikotiin, mis on veres, aga see ei ole isegi see kõige tugevam asi. See kõige tugevam asi on harjumus. Et suitsetel on see, et kui tema nii potstooli peal istub, siis nagu järgmine loogiline harjumuslik käik on see, et ta võtab oma suitsupakki, paeb suitsu ette ja suitsetab. Kui on lõunapaus, ta istub ja ta suitsetab. Kui on oma kohvi joob, siis ta suitsetab. Või nii edasi enne magaminekut ja esimene asi hommikul. Ja see tugevam asi on harjumus. Ja nüüd sai kujut ette, et ühel hetkel ma tõusen ülesse ja ma enam ei suitseta. Et mida ma teen? See on nagu, su elus on nagu vaakum, nagu tühimik on ju. Sõbrad, harjumus on midagi, mis kujundab, mis hakkab meie elu nagu viima, ma ütleks isegi pool automaatsel resiimil edasi, mööda teatud nagu verstaposte või samme. Sa võid endale harjutada ühe harjumuse, ma usun ka kristlased, kes te olete täna, eks ole, käia koguduses pühapäeval on harjumus. Ma ei tea, kuidas sina endast kujutad ette, kui sina ei tule ühel pühapäeval kogudusse. Jule imelik tunne on olla kodus, on ju. No ma saan aru, kui sa lähed kuskil mujale või nii, eks ole, et on mingisugune, noh, teine asi. Aga et mina ei kujuta ette, kui mina pühapäeva hommikul lihtsalt ei läheks kogudusse ja oleks kodus.
Vaat selline tunne oleks nagu üks käsi on ära lõigatud või mingi nagu see on imelik tunne oleks kohutav tunne minu arust. Ja sest sa oled harjunud. Ja sellepärast me ütleme ka ikkagi vanematele, et teate, toogi oma lapsed kogudusse. Mõned ütlevad nii, miks ma pean oma lapsi, nad ei saa siit midagi aru ja vahest kodus multikad just kell 11 pühapäeval on kõige paremat pandud. Olete pand tähele? Hinge vaheline kurat teab ka. Aha. Ja siis kui laps harjub neid vaatama, siis tal tekib teine harjumus. Ja see on see harjumus, et vaatate iga pühapäeval kell 11 multikaid. Ja kui tal see harjumus tekib, siis sa ei saagi teda kogudusse enam. See just, kui sa tootele lapses peale kogudusse, ta harjub käima seal. Ja kui ta kasvab suureks, tead, mis juhtub? Ta hakkabki käima koguduses. Mm-hmm. Ja mingis punktis ta tuleb Jumale juurde, nii edasi, eks ole. Palju on häid harjumusi. Piiblit lugeda on harjumus. Tead sa seda? Kui sa oled harjunud lugema piiblit iga päev, rohkem või vähem, võibolla mõnel teatud kellaajal, võibolla enne magaminekut või üles tõustes või mingi kellaaeg, See on imelik, kui sa nüüd ühtäkki lue. Ja see harjumus hakkab sinu elu, me ütleksime, õnnistama. Eks ole? Taanil oli üks hea harjumus. Aga see harjumus selles punktis tema elus pani teda valiku ette. Kas sa nüüd jätad selle harjumus ära või paned oma elu ohtu? Ma ei tea, kas Taanil täpselt teadis sellest vandenõust või mitte, seda me ei tea. Aga nii kui Piibel ütleb, et ta... Läks oma ülakambrisse ja tegi seda nagu ta seda oli teinud ennemgi. Sõbrad, mina usun seda, et see näitab meile seda, et rasked ajad meie elus on just need, mis näitavad, kui tugevad me tegelikult oleme. Kas me oleme ustavad Jumal rasketel aegadel? Või hakkame me oma elus otsima kompromisse, mingid muid teid raskel ajal? Kui on hea elu, ma just siin rääkisin ühe inimesega iluti ja Tema rääkis ka, et oi, minu elus olid vahepeal nii mõnusad ajad. Kõik oli hea, mul oli hea töö, mul raha oli, mul oli kõiki küllalt, kõik oli vau, nii super. Aga nüüd on kõik teistmoodi, hoopis raske ja ma tead, on värk on ju. Ja ma ütlesin talle just seda sama asja, tead mis? Rasked ajad toovad sinust esile selle, mis sinus on. Kui sul on kerge aeg, siis sa ei teagi, mis sinus on. Aga kui tuleb raske aeg, siis sa hakkad nägema, mis sinus on, sest et see hakkab tulema nüüd esile. Amen. Ja samamoodi oli Taaneliga. Raske aeg näitas, et ta suudab ka minna läbi nendest aegadest ja jääda Jumala ustavas ka siis, kui on raske aeg. Salm 12. Siis need mehed tormasid sisse esimese palve ajal. Ta ei saanudki seda rohkem teha. Nii nagu Taanel põlvili oli kukkunud plaks ukseks lahti, mehed olid sees. Rumal, et unustas ukse lahti ja pand riivi on ju. Jah. Need mehed tormasid sisse ja leidsid Taaveli palvetamast ja anumast oma Jumala ees. Selle järele nad astusid kuning ette ja küsisid kuninga keelu kohta. Kas sa pole mitte kirjutanud keelu, et iga inimene, kes 30 päeva jooksul palub midagi mõnelt Jumalalt või inimeselt, aga mitte sinult kuningas visatakse lõvide auku? Kuningas Kostisik ütles, asi on kindel, meedlaste ja pärslaste muutumatu seaduse järele. Siis kossid ja ütlesid kuninga ees need mehed. Taaniel, kes on juuda vangide seltsist. Pane tähele neid sõnu. Juuda. Jälle need juudid. Pane tähele, see antisemitism on läbi inimkonna ajalo jooksnud. Taaniel oli nii kaua Paabelis elanud, et ta oli ilmselt, kui ta oli 65 aastat seal elanud juba. Ja ma ei kujuta ette, kui sa elaksid 65 aastat, ma ei tea, kuskil Aafrikas. No sa oleksid ikka juba aafriklane. On ju. Aga näe, ikka tuli esile, see juut, jälle see juut. Me oleme igas peatükkis, leiame jälle neid samu konkse ja seda asja. Siin oli üks põhjustest. Esiteks ta oli see, et ta oli ustav, ta teenis Jumalat ja teda taheti ülendada, aga see ka, et ta oli juut, oli üks põhjustest, mida, miks sa tahtsid teda hävitavad. Tema ei ole sinu keelust kuningas. Iga keelust, mille sa oled kirjutanud, vaid ta palvetab kolm korda päevas oma palvet. Ja kuningas, kui ta kuulis seda, siis see oli temale väga ebameeldiv, Ja ta oli mures Taanile pärast, kuidas teda päästa, ja ta nägi vaeva tema päästmiseks kuni päikese loojakuni. Siis need mehed tormasid kuninga juurde ja ütlesid kuningale. Tea kuningas, et meedlaste ja pärdlaste seaduseks on, et ühtki kuninga antud keeldu või korraldust ei tohi muuta. Nüüd kuningas teades seda, et
kui ta nüüd kasutab oma jõudu ja autoriteeti ja ütleb, et okei, et Daniel on ikka minu mees ja tead, see mees küll ei lähe lõvitauku ega mitte kuskile, siis ta ilmselt teadis seda, et tema kaotab oma positsiooni. Et kuningas oli ka raskes kohas. Valida Daniel või see enda vahel, eks ole. Noh, kui tema oleks langenud, siis ilmselt oleks ka langenud Daniel. Ta teadis ka seda. Ja ta kaalus kõik need variante läbi ja ta üritas kuidagi moodi seal asju teha ja korraldada, aga me näeme seda, et mitte midagi selles olukorras ei aidanud. Nüüd me näeme ühte huvitavat asja siin, nagu ma ütlesin ka, et need kaks impeeriumit olid väga erilised. Nüüd see lugu, nagu paljud ka piibli uurid on ütlenud, on väga sarnane sellele loole teises peatükis, kuidas need kolm meest tuli see sahju heideti, eks ole. Väga sarnased. Siin on väga sarnased nagu sellised iseloma omadused. Aga üks asi, mis on väga erinev Nebukadnetsarist ja Daariavesest, on see, et kui Nebukadnetsar kuulis seda, et seal on ühed mehed, kes selle käsul ei ole alistunud, siis tema näo ilme muutus, ütleb piibel. Tal vahetas värve, eks ole, nii see lilla, roheline, sinine, ma ei tea, mis värvi kammata näost läbi käisid. Ja ta muutus raevukaks, kästis 7 korda hullemin ahju kütte ja nii edasi, eks ole. Tahtis, et mehed ävitada, pihuks teha, eks ole. Aga nüüd, kui me näeme Daariavesest, me näeme, et sel mehel oli vastupidi, tema nagu tahtis Danielit päästa sellest olukorrast välja. Me näeme seda, et Daniel on leidnud ühe sellise positsiooni tema silmis. Nüüd, 17. Sall. Siis kuningas endis käsu ja Daniel toodi ning visati lõvide auku. Kuningas rääkis ja ütles Danielile, sinu jumal, keda sa lakkamata teenid, pääsku sind. Ja Daniel oli saavutanud seal riigis ühe kuulsuse. Mees, kes lakkamata teenib jumalat. Sa arvad, milline hea kuulsus see oleks, ha? Kas sa tahaks, et sind üütakse seal, ma ei tea, Türiallikul nii või kuskil seal koondise mäeotsas või? Inimene, kes alati lakkamata teenib jumalat. See jumal, keda sina lakkamata teenid, see pääsku sind. Siis toodi üks kivi, pandi augu ette ja kuningas pitseeris selle oma pitsersõrmusega ja oma suurnike pitsersõrmustega, et Danieli asjas ei oleks muutust. Siis kuningas läks oma paleesse, veetis öö paastades ega lasnud mänguriistenesed tuua ja tal ei olnud und. Ma usun, et see augu pitseerimine oli ilmselt selline oluline asi, sest et jällegi siin on üks teine selline väga sarnane analoogia sellega, kui Jeesus pandi auda. Siis oli ka, et veeretati suur kivi ette ja piibel ütleb, et see aud pitseeriti. Nüüd me, kes me oleme käinud selle haua juures, Seal on näha need isegi need raudpoldid veel see seinas, millega oli pitseeritud see kivi. See veeretati raske 3-tonnine kivi ette ja see kivi veel pitseeriti kinni ka, et seal ei oleks nagu, et keegi küll ei saaks tulla varastada ära selle ihu ja siis öelda, et aha, näe, Jeesus tõusis üles, eks ole. No, Pilaatus teadis seda, sellepärast ta käskis seda teha. Ja siin ka kuningas, eks ole, nad pidid seda tegema, sest ilmselt need asehaldurid avasid talle suuret, ütlesid, et kuule, äkki keegi tead, äkki sa käsid kellegil ära, ta sealt päästa salaja ja tead siis, eks ole, et näed, et ime juhtus ja lõvid ei puutunudki temasse. Et kõik oma pitsersõrmustega pitseerisid selle ära, et Danieli asjas ei oleks muutust. Nüüd väga huvitav lugu on siin, mida siin kirjeldab. Kuningas veetis terve öö paastudes. Mina ei tea, kuidas on lugu sinuga, mina veedan iga öö paastudes. Sellepärast ma magan lihtsalt. Ja teine asi ka on väga naljakas siin lugeda. Ta ei lasknud enese ette tuua mänguriistu. Ma ei tea, kas sinu voodi kõrval puhub iga öö see pasuna orkester või mängitakse viiulit. Ma ei tea, mina küll magada saaks. Aga see oli üks huvitav mees, et ilmselt tal oli selline harjumus, et siis öösel tal tantsiti ja mängiti ja siis suur söömine käis öösiti, eks ole. Aga see liigutas, me näeme seda, et see liigutas seda kuningat seda võrd. Daniel oli puudutanud selle kuninga südant nii, et mõtle sellise impeeriumi valitseja. Tema paastus ühe juudi pärast, kes heideti lõvid auku ja ta palvetas selle jumala poole, keda ta ei tunnud. No mis te arvate, kuidas ta palvetas? Daniel jumal, keda sinu sulane Daniel on teeninud, päästa tema on ju. Mõtle, milline hämmastav poolehoid see oli, eks ole? Milline, mida Daniel oli saavutanud? Ja loeme 20. salmil. Koidu ajal
Ehk nii nagu ta nägi seda päikest tõusmas. See on huvitav, et Iisraelis me olime siin viimasel, viimasel korral, kui me olime seal hästi huvitava koha peal, kuidas päike tõus, seal tõuseb seal maal päike väga kiiresti. Et kui sa näed, päike hakkab tõusma sealt mägede tagant kuskilt, sa näed seda päikese nagu seda väikest, nagu küünekest sellist väikest, siis sa võid lugeda 50 ja päike on juba pšt, üleval. Umbes 50 võid lugeda, siis päike on üleval. Ja üks hommiku ka me olime seal Surnu mere ääres hotellis ja siis ma läksin rõdu peale hommikul, päike tõuseb mingi poole kuu ajal seal. Läksin ja vaatasin, et oleks ilus vaadata päikse tõusu ja siis läksin välja vaatasin, et siin on nii palju rahvast, et kõik tulid päikse tõuse vaatama, sest see on nii kiht vaatepilt seal päikse tõuse ajal, kuidas päike nii kiiresti tõuseb ülesse. Ja ma usun ka, et see oli üks selline öö selle kuninga jaoks, et tema vaatas enda mägede poole seal teemalt ja ootas, et millal see päike nüüd seal paistma hakkab ja kui see päike paistma hakkas. Esimene koht, kuhu ta jooksis, oli see lõvidauk, kuhu ta oli siis lasnud Taanieli panna. Ta läks kiiresti lõvidaugu juurde, ütleb piibel. Kiiresti. Kuningas läks kiiresti. Kuule, kuningas ei lähe kuhugi kiiresti. Kuningal on aega küll. Kuningas on suur mees, tema juurde tullakse kuumardades ja kiiresti, kui ta käsib. Aga kuningas läks kiiresti. See on üks hämmastav lugu, kui sa lõed, kuidas üks mees võis liigutada ühe kuninga südant. Wow. Ja kui ta jõudis augu juurde, kus Taaniel oli, ta hüüdis kurva häälega. Jälle, huvitavad väljendused on nüüd siin, eks ole, kurva häälega. Kuningas oli nutu pisaretest läbi, hüüdis sealt ülevalt alla. Taaniel. Taaniel, elava jumala sulane. Et ta uskus sellesse, et Taaniel oli elava jumala sulane. Elava, mõtle, milline usk tal oli Taanieli jumalasse. Ta ei ütlenud Taaniel, et see jumal, keda mina ei tunne ega tea temast mitte midagi, et kas ta üldse on jumal või ei tea, kes ta on, mingi jahve on ju. Ei tea temast. Ei, Taaniel, elava jumala sulane. Kas su jumal, keda sa lakkamata oled teeninud, on suutnud siin päästa lõvide küüsist. Väga vapustav sõnastuseks ole. Ja see on huvitav, et salm 22, siis Taaniel kõneles kuningaga, kuningas elagu igavesti. Minu jumal läkitas oma ingli ja sulges lõvide suud ja need ei teinud mulle kurja sellepärast, et mind loeti olevat tema ees süütu. Ja nõnda ei ole ma ka sinu ees kuningas kurja teinud. Wow. Ma usun, et kui kuningas kuulis Taanili häält, sealt augu põhjas kuskilt sügavalt, lõvide nurrumise vahele, siis see oli tema jaoks üks kaunim sünfoonia. Ma usun, et see kivi, mida ta oli terve öö kannud seal palees, edasi tagasi kõndides ja närviliselt ja palvetades ja paastudes ja see kivi langes ära ja see asendus ühes suure rõõmuga. Wow, jumal päästis selle, minu sõbra. Selle kuninga. Nüüd keegi võiks selle kohta öelda väga hästi. Aga äkki need lõvid olid just ennem toidetud. Äkki nad ei tahtud süüa, eks ole? Äkki nad nuusutasid Taanielit, mõtlesid, et see toit meil ei maitse. see toit ei ole hea. Meie kõht on täis. Me just sõime, eks ole, kassitoitu. Me ei taha. Me oleme söönud. Mm-hmm. See on huvitav, et esimeses korral me vaatasime seda, et see nimi Taaniel tähendab Jumal on kohtunik. Ja läbi Taaniel raamatu me oleme näinud seda, kuidas Jumal mõistab kohut. Õigluse ja ebaõigluse vahel. Ja sõbrad, see on, mida Jumal teeb. Taaniel, Jumal on kohtunik. Ja salm 25 ütleb nii. Kuningas käskis tuua need mehed, kes olid Taanieli süüdistanud ja visata need lõvide auku. Nemad nende lapsed naised ja nad ei olnud veel jõudnud augu põhja, kui lõvid said nende üle võimuse ja murtsid kõik nende kondid. Nüüd tuleb esile üks tõsi asi. Lõvid olid väga näljased. Ja Jumal pani need lõvid veel üheks ööks paastuma. Veel lõvid paastusid ja kuningas paastuseks ole ja Taaniel ka ilmselt paastuseks ole ja palvetas seal lõvid augus. Aga nüüd oli pidupäev. Lõvid said süüa, Taaniel sai süüa ja kuningas sai süüa. Nüüd oli aeg pidu panna. Tolle ajal Idamaal oli nii, et
siin on huvitav nagu väljendus seda, et nende pered, nende lapsed visati sinna lõvitauku, et tegelikult tollel ajal oli see palju võimsamini nagu tuli esile, kui täna päeval, et perekonna pea kandis sedavõrd suurt vastutus perekonnas. Et kui perekonna pea läks hästi, siis kullati terve pere üle. Aga vastupidi ka, et kui perekonna pea pani kuskil puusse, siis terve suguvõsa hävitati ära. Kõik, nendel läks täiesti, see oli nagu idamaine selline kohtumõistmise süsteem, nende viis, kuidas seal selle ajal asju tehti. Ja salm 26 tulevad ilusad sõnad. Kuningas Taariumis kirjutas kõigitele rahvastele, suguvõsadele keeltele, kes elasid kogu maal, teie rahu olgu suur. Minu poolt on antud käsk, et kogu mu kuningriigi võimu piirkonnas tuleb väriseda ja karta Taanieli Jumala ees, sest tema on elav Jumal, tema püsib igavesti, tema kuningriik ei hukku ja tema valitsus ei lõpe. Tema päästab ja vabastab, tema teeb tunnustähti imesid taevas ja maa peal ja tema päästis Taanieli lõvide küüsist. Ja salm 29 ütleb jälle need samad sõnad, mis on korratud läbi selle raamatu juba eelnevalt ka. Ja selle sina see Taanieli käsi käis hästi Taariavese kuningriigis ja pärslase koorese või siis küürose kuningriigis. Et me näeme, et see lõpp, tegelikult see viimane lause ilmutab juba just seda, millega me alustasime. Eks ole, ta toob nüüd ta toob need kaks kuningat välja, eks ole. Taariavese ja koorese või küürose. Et me näeme seda, et tegelikult see Taariaves ei olnud nagu selline number üks mees, eks ole. Ta oli pandud selleks ajaks, kui küüros oli eemal. Me näeme nagu kaks kuningat, keda siin nagu välja toob sellest kuningriigist. Nii et me näeme seda, kuidas Jumal pani nagu kuninga ülistama. Pagana kuninga, kes ei tunnud elavat Jumalat isiklikult. Aga Taanieli kaudu ta sai tundma. Ja sõbrad, see on see samane viis, kuidas Jumal täna teeb asju. Meie kaudu peab see maailm, kes on paganlik, kes ei tunne Jumalat, saama tundma elavat Jumalat. Ja ainuke viis, kuidas nad seda saavad, ei ole mitte meie jutlustamise kaudu, vaid meie Jumala välja elamise kaudu siin maailmas. Amen. Nii et see räägib meile ühe väga vapustava jutuse see peatükk ja järgmine kord läheb väga põnevaks. Järgmine kord me hakkame vaatame profetlikku sündmusi, mis on kirjutatud ette sadu ja tuhandeid aastaid. Taanielile ilmutas Jumal asju, milles meie täna elame. Enamus asju on läinud täide, aga need on kirjutatud ette. Profeteering on ajalugu kirjutatud ette. Amen. Nii et järgmine kord ole kindlasti kohal. Amen.